sakuraların büyülü olduğunu inanmaya başladım arkadaşlar. Ne zaman bir sakura ağacı görsem durup izliyorum bir süre. Fotoğrafını çekiyorum, bakıyorum. Baktıkça bakasım geliyor. Hatta bazen böyle rüzgar esiyor. Uçuşuyor böyle yapraklar, dağılıyor etrafa. Çok hoş bir görüntü oluyor. Buraya gelmeden önce ya abi hani sakura döneminde geliyorum ama ne kadar güzel olabilir ki, insanlar abartıyor falan diye düşünmüştüm. Hiç de abartmıyorlarmış yani, gerçekten çok hoş bir görüntü oluyormuş. En azından beni etkiledi sakuralardan. Özür diliyorum huzurunuzda. Gerçekten etkileyici bir görüntüsü var. Yani ben turistim. Ben her gördüğümde izlerim çünkü ben birkaç gün sonra gideceğim. Ama Japonlar, buralılar bile bakıyorlar, böyle hayran hayran bakıyorlar. Fotoğraflarını falan çekiyor onlar da. Hoş bir görüntü yani, bunu kabul edeceğim. Kyoto'dayım arkadaşlar. Etrafımızda sakura ağaçları var. Çok güzel bir muhite geldim. Buradan sizleri selamlamak istedim. Burası benim hostelimin bahçesi. Henüz giriş yapmadım. Öğlen 3'te giriş yapacağım, check-in'imi yapacağım. O zaman kalacağım yeri, ortak alanı falan sizlere gösteririm. Ama videoya buranın bahçesini göstererek başlamak istedim. Çok güzel bir hava var. Kapalı bir hava ama yağmur yok. Bunun yanı sıra ne sıcak ne soğuk. Yani üzerimde şöyle sivit var, altımda gömleğim var. Rahat bir şekilde gezebiliyorum. Yani hafif arada esinti oluyor. Terletmez de, şey de yapmaz, üşütmez de. Çok keyifli, güzel bir hava var Kyoto'da. Gece otobüsüyle geldim. Biliyorsunuz en son bir köyü ziyaret etmiştik. Aslında ben biraz daha köyleri gezmek istiyordum ama otobüslerin saatleri, ulaşım sıkıntısı, bazı yerlerde taksi kullanmam gerekliliği falan, bunlarla ilgili biraz bilgi edindim Kanazawa'dayken. Baktım çok masraflı olacak, yani beni çok zorlayacak. O yüzden dedim ki abi, bir dahaki sefere başka bir köye giderim. Güneye doğru gideyim. Atladım otobüse. Ne yaptım? Kyoto'ya geldim. Sabah 5.30'da indim. Kyoto'nun merkezinde indim. Kyoto tren istasyonunda indirdi beni otobüs. Saat 6'ya kadar orada bekledim. 6'da trene bindim. Burası şehrin merkezinin dışında kalıyor. 8-9 kilometre uzakta kalıyorum. Bambu ormanlarına çok yakın bir mesafedeyim. Şansımız o oldu. Yani hem sessiz, sakin bir muhitteyiz. Bu arada muhiti çok sevdim ya. Yani birkaç tane böyle Japon filmi izlemiştim. Sanki onun içinde gibiyim. Şu ana kadar genelde hani köyü de gördük tamam, ama orası da nispeten biraz turistikti. Burası mesela hiç turistik değil. Tamam, bir tane hostel açmışlar buraya ama muhiti gezdim ben sabah birazcık. Yani trenle bu ilçeye geldim, bu semte geldim. Tren istasyonuyla benim hostelimin arası 2 kilometre yaklaşık. Oradan buraya yürüdüm ve ara sokaklardan yürüyorsunuz. Şimdi oraya tekrardan gideceğim. Göstermek istiyorum muhiti. Çok hoşuma gitti benim ya. Gerçekten böyle Japonya'yı hani her farklı bir noktasını gördüğümde daha derinden hissetmeye başladım. Ama burası tam böyle lokal oldu. O yüzden ayrı bir hoşuma gitti. Sanki ben yaşıyormuşum da burada, sabah kalkmışım işe gidiyorum gibi hissettim. Daha sonrasında bambu ormanına gideceğiz arkadaşlar. Burada bambu ormanı var. Oldukça meşhur ve güzel bir görüntüsü var. Orayı görmek istedim. Hazır yakındayken Kyoto'daki ilk videomuz böyle olsun istedim. Bu da 10 numaralı otobüs şeye gidiyor. 10 numara ve 59 numara buradan. Bakın benim hostelimin sokak şurada kaldı hemen. Utano Yacht Hostel. Adını ben aşağı yazacağım, zaten göstereceğim de videonun sonunda. 2 tane otobüs hostelin hemen bulunduğu ana caddenin oradan şehir merkezine kadar gidiyor. Nakit ödeyebiliyormuşsunuz. Ben hiç otobüse binmedim şu ana kadar Japonya'da. Nakit ödeyebiliyormuşsunuz. Dilerseniz toplu taşıma kartı da alıp onunla da ödeyebilirsiniz. Yani şehir merkezinde kalsak büyük avantaj. Tapınaklara yakın, birçok şeye daha rahat ulaşıyorsunuz. Ama böyle bir yerde kalmak da yani Japonya'yı biraz daha farklı gözle görmek, hissetmek, deneyimlemek oluyor. Ayrı bir keyif bu da. Burada yaya geçidi yok ama şuraya geçmem lazım. Birazcık kuralları esneteceğim. Kusura bakmasınlar. Burada bir şey gördüm çünkü sabah, onu göstermek istiyorum. Turistler için böyle ara ara afişler hazırlayıp asıyorlar. Mesela yere çöp atamıyorsunuz. Bazı yerlerde fotoğraf çekmek yasak. Onun dışında sokakta sigara içmek yasak. Kafanıza göre sigara içemiyorsunuz. Bu 3 cezayı buraya koymuşlar. Ne diyor? Cezası var diyor. Yani para ödersiniz arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla sokakta sigara içmenin cezası 1000 yen. Yanlış biliyor olabilirim.
Bir de sanırım şey diyor, move quietly diyor in the residential area. Yani diyor ki yaşam alanlarının olduğu yerde, mahallelerde sessiz hareket edin diyor. O yüzden birçok yer sessiz ve ben de bazen böyle biraz kısık tonda konuşuyor olabilirim. Konnichiwa. Bu alanın içerisinde bir sürü böyle irili ufaklı heykeller var ve heykellerin üzerinde numaralar var. Giriş yasak buraya. Neden numaralandırmışlar onu çözemedim yalnız. Böyle devam ediyor. Herhalde artık kullanmadıkları böyle heykelcikleri mi buraya koymuşlar, numara da vermişler. Hani nereden aldık? Belki bakım yapacaklardır, onaracaklardır, çok emin olamadım. Görünce bir şey yaptım, şaşırdım. Bir kere yürüdüm ben sabah bu yolu, tamam mı şimdi? Bakın tren istasyonunun oraya kadar mesela hiç haritaya bakmadan gidebilirim. Çünkü bir kere yürüdüm ya, hafızamda kalıyor ve bazen gerçekten hiç tekrardan oradan geçmeye bile gerek kalmadan hafızamda yer ediyor yürüdüğüm rota. Tak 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 rahat bir şekilde yönümü, yolumu buluyorum. Burayı da hatırlıyorum mesela. Tren istasyonundan çıktığım an itibaren hostelin kapısından içeri girene kadar nerelerden geçtim çok net hatırlıyorum. Hatta bu arabanın fotoğrafını da çektim. Baksanıza ya. Bu şey yani ufak arabalar, ufak, genel itibariyle ufak. Tabii ki büyük araçlar da var, geniş araçlar da var. Ama genel itibariyle farklı modeller, ufak. Çünkü yani Japonlar olabildiğince küçük alanlarda yaşamaya çalışıyorlar. Biraz daha minimalist diyebiliriz. Bu çok güzel bir evmiş bu arada. Fark ettiyseniz önde en az bir tane arabanın park edebileceği bir alan oluyor. Keza bir motor da koyabilecekleri ya da bisiklet koyabilecekleri bir alan da oluyor. Eğer park alanı yoksa evlerin önünde gidip bir park yerine park etmek zorundaymış araçlarını Japonlar. Böyle olunca park ücreti ödüyorlar. Kafasına göre sokağa bir yere bırakamıyormuş. O yüzden burada parklar birazcık pahalıymış, yani araçlarını park ettikleri yerler birazcık pahalıymış. Çok güzel bir muhitmiş yalnız burası. Belli yani biraz kalburüstü insanlar yaşıyor olabilir şehrin gürültüsünden uzak. Böyle sakin bir yerde yaşayalım. Zaten arabamız var. Atlar gideriz şehre. İşimizi hallederiz. Bir iş yerimiz varsa orada gider çalışır geliriz hani. Ama akşam sakin kafamızı dinleyebileceğimiz bir evimiz olsun mantığıyla buraya taşınmış olabilir insanlar. Hatta burası bir tık böyle şey ya, ben öyle hissettim. Bilmiyorum siz ne düşündünüz ama pahalı bir muhitmiş gibi, varlıklı bir muhitmiş gibi. Her yer yemyeşil ya, bir sürü rengarenk çiçekler de var. Harbiden şans oldu bu hostelde kalmam. Çünkü çok pahalı Kyoto'da konaklama yerleri. İnanılmaz pahalı oteller, hosteller. Akıllara zarar bir fiyat politikası var. Sakura dönemi olduğu için. Yani benim 2 gece 47 dolara bir yer bulabiliyor olmam çok büyük şans. Gecelik 70-80 dolardan başlıyordu, yani çok uzun bir süredir bakıyorum ben burada yer. Hep 70-80 dolardı. İşte bazen son dakikaya bırakınca böyle yeni yer açılıyor, iptal oluyor vesaire. Öyle olunca son dakika bazen daha avantajlı olabiliyor. Bu da arkadaş, ya bu Japonya'da gene en çok tav eden mevzulardan biri. Arkadaşım kağıt para çıkarsana ya. Niçin bozuk para bu kadar fazla? Şıngır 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 geziyorsunuz. Bak göstereceğim sizlere. Tamam iyi güzel bozuk para eyvallah da kağıt para. Yani 1000 var benim gördüğüm. 5000 var, 10.000 var. Kağıt para olarak. Mesela şu an bende 10.000 var. Paralar da güzel bu arada, şimdi hiç yalan söylemeyeceğim.
kağıt paraların hem kalitesi hem de tasarımı güzel. Biraz daha büyük böyle. Eski İngiliz şeylerine biraz benzettim. Anımsattı bana. Londra'da böyle işte sanayi devrimi döneminde büyük böyle kağıtlarla ödeme yapıyorlar ya, filmlerden gördüğüm kadarıyla. Bak. Bozuk paralara bak. Şıngır şıngır geziyorsun sonra. Adım attıkça şıngır şıngır ediyor. Ha bir de bunu almamış olsam Tayland'dan neye koyacağım? Cepte kalacak. Hop. Geç abi. Mesela metroya gidiyorum, bilet alacağım. İşte giriyorum şeyi. Abi cepten böyle alıyorum, rastgele atıyorum hazneye. Hop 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 alıyor tabii o hepsini. Daha sonrasında kalanı aşağı atıyor. Yani tek tek saymayla şey yapmıyorum, uğraşmıyorum. Yekten atıyorum hepsini abi, avcuma ne kadar geliyorsa. Zaten o fazla fazla olmuş oluyor. Daha kolay oluyor. Arkadaşlar şimdi Lawson'a geldim. Burada 7-Eleven, Lawson, Family Mart. Bunlar hayat kurtaran marketler. 7/24 açık. Buralardan sıcak soğuk her şeyi bulabiliyorsunuz. Yiyecektir, içecektir, atıştırmalıktır. Bazen böyle hijyen malzemeleri satıyorlar. Yani aklınıza gelebilecek birçok şeyi satıyorlar aslında. Mesela şu çok ilginç. Sıcak dolaplar var Japonya'da. Böyle plastik, kalın plastikte içecekler var. Şişe içecekler. Şey düşündüm ben, yani hani nasıl sıcak olabilir diye düşündüm. Abi dolap sıcacık. Sıcak tutuyor bunları. Siz çay alıyorsunuz, içiyorsunuz. Ben mesela sütlü çay aldım. Çok garip yani, üzerinde de hat yazıyor zaten. Dolaplarda da yazıyor. Hatta otomatlar var. Otomatlarda da sıcak soğuk ayrı. Yani beni burada en çok şaşırtan şeylerden biri o olmuştu. Yani hani plastik şişe abi nasıl sıcak olacak diye düşünüyor insan. Çok da güzel oluyormuş yani. Bu çaya da bayıldım bu arada. Kırın diye bir marka galiba. Şöyle göstereyim. Bunu mutlaka deneyin ya. Yani şahane bir çay. Kendime bir tane şöyle peynir ekmek yiyeceğim. Peynir ekmek aldım. Bu arada Japonya'da ürünlerin üzerinde böyle fiyatlar yazıyor. Mesela bu vergisiz fiyatı 188 yen, vergi eklenince 203 yen oluyor. Burada Amerika'daki sistem var. Vergisiz fiyatı var. Amerika'ya gittiğimde ben onu görmüştüm. Siz ürünü alıyorsunuz, vergisiz fiyatını görüyorsunuz. Kasaya gittiğinizde öğreniyorsunuz vergili fiyatını. Yani hatırladığım kadarıyla öyleydi. Burada vergili vergisiz üzerinde yazıyor. Peynir ekmek ısıralım. Peynirli poğaça daha doğrusu. Bu tarz marketlerin bazılarında böyle oturma yerleri oluyor. Alıyorsunuz, yiyorsunuz ama bir sınır var. En fazla mesela 30 dakika oturabilirsin diyor. İçeride ATM var. Yani birçok şey bulabiliyorsunuz. Video çekmek yasak. Ben ara ara böyle görüntü almaya çalışıyorum. Bu da mesela çıtır patates. Burası toplamda 500 yen tuttu arkadaşlar. Yani kahvaltım 500 yen. Japonya'da Google haritalar çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Ben şimdi Bambu Ormanı'na zamandan kazanmak için otobüsle gitmek istiyorum. Google haritalardan bulunduğum konumu açtım. Bir de işte Bambu Ormanı'nı işaretledim oraya gideceğim diye. 85 numaralı otobüs, 93 bir de 11 numaralı otobüs gidiyormuş. 230 yen yazıyor. Hemen otobüs durağına geldim. Burada saatleri yazıyor. İşte hangi gün, hafta içi, hafta sonu saat kaçta geçtiği yazıyor. Fiyat da burada 230 yen. Onu da yazmışlar. Fark ettiyseniz durak, burada cam var. Burada sıralanıyorlar. Burada böyle sıralanıyorlar. Buradan biniyorlar. Yani aslında metrodaki sistemin aynısı. Bir koruma gibi düşünün bunu. Normalde bizde mantık terstir.
şuradan şöyle kapatırlar, cadde tarafını açarlar. Japonlar onu biraz farklı düşünüp farklı tasarlamışlar. Bakın otobüs geldi. Orta kapıdan biniyoruz. Ön kapıdan ineceğiz. Burada kural bu şekilde. Şöyle bindim. İnerken parayı ödüyormuşuz. İnternetten öğrendiğim kadarıyla öyle. Orta kapıdan biniyorsunuz. Şimdi ön kapıdan ineceğiz. İnerken de 230 yenimizi vereceğiz. Çantamı çıkarayım da. Otobüsün içi sıcacık ya. Metrolar, otobüsler çok konforlu ve şey yani sıcak. The coins here? Okay. Thank you. Arigato mas. Normalde bir durak sonra inecektim de buradaki manzarayı görünce inmek istedim. Şu manzaraya bir bakalım istedim. Burada kepçeler var. Yatağı mı genişletiyorlar? Ne yapıyorlar? Çok anlamadım. Ama öyle gürül gürül akan bir su da yok. Baksanıza rengarenk karşıdaki şeyler, ağaçlar. Yeşil, beyaz, pembemsi, sarımsı. Çok güzel gözüküyor ya. Sakuralarla birlikte yemyeşil ağaçlar harbiden çok hoş gözüküyor. Biraz önce yaptığım enayilikten bahsetmek istiyorum sizlere. Burada trafik tersten akıyor ya. Geçtim bir tane durağa, bekliyorum. Bekliyorum. Otobüs geldi, tamam mı? Şöyle bir kalktım. Aynı bu taraftaydı durak. Bir kalktım. Lan bir baktım otobüs karşıda. Ana dedim. Burada trafik tersten akıyor lan, doğru. Ama hiç uyanmıyorum mevzuya. Arabalar önümden böyle geçiyor. Vızır vızır geçiyor. La bir baktım otobüs karşıda. Eyvah dedim. Terste bekliyormuşuz. 11 numaralı otobüste, onu kaçırdık. Bak kimono giymiş ablalarımız. Çok güzel bir kıyafet o ya. Abimiz beden gücüyle çalışıyor. Bayağı da sağlam kas yapmış. Abla oturmuş arkaya. Elinde kamera. Abimiz excuse me diye buradan yürümeyin diyor, yoldan yürümeyin diyor. Ekmeğinin peşinde. Çok güzel bir cadde burası, baksanıza. Ama bayağı kalabalık. Bu kadar kalabalık olacağını hiç düşünmemiştim. Niye ben bu dönemde Japonya'nın böyle sessiz sakin olacağını düşünüyorum? Bir türlü o şeye giremedim ya. Japonya'nın en kalabalık dönemi, buraya geldim mentalitesine bir türlü giremedim, kabullenemedim yani. Abicim buraya da şu araçla girmezsin ya. Yani anlıyorum, merak ediyorsunuz ama şu kalabalığın içine de bu araçla girmezsin. Şimdi bambu ormanına giden yol burası. Bir ara patikaya girdim. Bambu ormanı 500 metre boyunca uzanıyor. Aslında öyle çok devasa bir alan değil. Ama gördüğünüz üzere bayağı turistik, yani insanlar burayı görmek için geliyorlar. Çünkü Japonya'daki en ikonik yerlerden bir tanesi. Buradan içeri sadece o tarz araçlar girebiliyor. Biz giremiyoruz. Farklı bir patikayı takip ediyor onlar. Buranın ismi Arashiyama Bambu Ormanı. Gördüğünüz gibi buranın girişi ücretsiz. Bambular da subtropikal iklimde yetişen bir bitki. Aslında ağaç değil bu. Bir bitki. Ama baksanıza ne kadar uzun. Bir tane Türk çift var. Orta yaşın üzerinde. Teyzem amcam geziyor. Çok fazla
turist gördüm. Hem bireysel gelip gezen hem grupla gelip gezen. Yani vizesiz ülke Japonya. Bambu'nun içerisinde bir tane tapınak var. Dilek dilemek için burada böyle bazı şeyler var. Bunlardan satın alıyorsunuz. Ücretleri yazıyor. Bunlardan alıyorsunuz. Daha sonrasında işte bir yerlere bağlıyorsunuz. Mesela buraya koymuş kimisi. Daha sonrasında buraya böyle asılan ahşaplar var. Üzerine dileğinizi yazıyorsunuz. Buraya atılanlar vesaire vesaire. Farklı şekilde dilek dileme yöntemleri var. Şu olay ilginç ama bakın bunu göstermek istiyorum sizlere. Parayı şuraya atıyorsunuz, tamam mı? Daha sonrasında sanırım şunu, çan gibi bir şey o. Onu çalıyorsunuz ve avucunuzu şöyle yapıp 2 kere alkış yapıyorsunuz. Sonra avucunuzu şöyle birleştirerek dua ediyorsunuz. Dileğinizi içinizden söylüyorsunuz. Duanızı ediyorsunuz. Bu arkadaşımız bayağı uzun bir şeyler diledi, söylüyor. Bunu denemedim. Yani ilk defa görüyorum hatta. Daha önceden bir yerlerde okumuştum ama ilk defa karşılaştım şunlardan. Benim karşılaştığım neydi? Yok, aynen şey atıyordun, sadece para atıyordun, alkış yapıyordun. Öyle bir şey görmüştüm ben. Meiji Tapınağı'nda, evet. Bayağı kalabalık oluyor ya. İnsanlar sıraya giriyorlar. Hem o para atma dileğine hem de bu tarz böyle şeyler alıp dediğim gibi dilek diliyorlar. Hepsi kalabalık oluyor. Burası da ufak bir tapınak. O yüzden bayağı kalabalık. Genellikle Asya ülkelerinde rastlıyoruz bambuya. Güney Amerika'da da görmüştüm ben, yanlış hatırlamıyorsam. Belirli başlı ülkelerde var, yani farklı türleri var bambunun. Öyle her yerde rastlayamıyorsunuz bambuya. Türkiye'de yok diye biliyorum. Belki bazı türleri böyle belli bir boyuta kadar süs niyetine yetiştiriliyordur, yetiştirilmeye çalışılıyordur ya da çok emin değilim. Ama subtropikal iklime ait bir bitki. Aman aman tipe bak ya. Merhaba. Hello. Hello. Where are you from? Turkey. Oh, really? You? Thailand. Thailand. Ah, nice. Savadikap. Ya senin şörüklerini yerim lan. Yakışıklı. Sister. Ah. Sister. Hello. How are you? Hello. Gel tokalaşalım. Say two peace. Savadikap. Peace. She loves to eat Peace? a baklava. Ah. Say peace. Peace. Ay canım benim ya. She likes baklava. Yeah. Have you been in Turkey? Yes. Ah, did you like? Ankara. Ankara. Yeah, my friend is from Ankara. How nice, it's capital. Yeah. Did you like? Yes, very much. You guys drink a lot. Yeah. Have fun. Have fun. Thank you. Thế là đi qua xong giữa đường chết máy.
Na, ame di mi parde lo ko niya. Burada bir tane kimono dükkanı var. Dilerseniz kiralayabiliyorsunuz, dilerseniz satın alabiliyorsunuz. Hatta burada ikinci eller de var. Şöyle ceket gibi olanlar erkekler içinmiş. Şöyle göstereyim mesela, bu çok güzel. İkinci el, fiyatı 8.800 yen. 4'e bölüyoruz, TL fiyatını buluyoruz. Ya da 150'ye bölüyoruz, Amerikan doları cinsinden fiyatını buluyoruz. Erkekler böyle ceket şeklinde giyiyormuş. Kadınlarınki de bu tarz uzun elbise gibi oluyormuş. Şöyle göstereyim sizlere. Kimono, kelime anlamı giyilen şey demekmiş. Yani giysi. Japonların geleneksel kıyafeti, tarih boyunca Japonların kültürünü incelediğimizde kimono giydiklerini görüyoruz. Burada kiralama bedelleri var. Günlük kiralama bedeli 3000 yen artı vergi. Bu bir kişilik fiyat. 2 saatlik kiralamak istiyorsanız 1900 yen artı vergi. Bir de experience dediği ne onu bilmiyorum. 20 dakika diyor. Hemen hesaplayalım abi, bakalım kaç para yapıyormuş. 3000 yen dediği 776 TL veriyorsunuz. Tabii vergi de buna dahil olacak. Vergi yazmıyor. Burada bir de saç tasarım falan yaparsanız onun da fiyatı ayrı. Yani vergiyi de eklesin 1000 lira de. Farzı misal. 800 liranın üzerinde yani. 2 saatlik kiralarsanız da 1900 yen. 500 lira veriyorsunuz, üstüne bir de vergi veriyorsunuz. Vergi yazmıyor ya, vergi hiçbir yerde yazmıyor ya. Niye yazmıyor bilmiyorum. Burada satın almak istiyorsanız işte kadınlar için ayrı, çocuklar için ayrı. İşte 2750 yenden ya da 2200 yenden başlıyor. 2200 yen 570 lira, 2750 yen de 711 lira yapıyor. Mesela bu 8800 yende. Burada şeyler de var. 1100 yenden 6600 yene kadar şöyle, yani yaklaşık 300 liradan 1700 liraya kadar çıkıyor ikinci el bu erkek ceketlerinin fiyatları. Keza fiyatlar burada da aynı. Tabii obi dedikleri sanırım bu bele bağladıkları şey, yani şu olması lazım. Notlarımı kontrol edeceğim şimdi. Geleneksel Japon kıyafeti arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Burada da gayet güzel bir şekilde giydirmişler. Fark ettiyseniz bu sağ kısım içe geliyor, sol kısım üste geliyor. Ölen kişilerde tam tersini yapıyorlarmış. Yani şunun tam tersi. Sağ kısım üstte, sol kısım içeride oluyormuş. Kimono dediğimiz ana kıyafet arkadaşlar. O gösterdiğim ana kıyafet. Obi dediğim doğru söylemişim. Kemerler oluyor. Kimononun beline bağlıyorlar ve sizi tutuyor, yani düşmesin, açılmasın diye kimono tutuyor. Daha sonrasında naga juban var. O da kimononun altına giyilen bir kıyafet ya da herhangi bir kıyafet de giyebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani özel bir şey giyiyorlar mı onu bilmiyorum. Buna nagajuban diyorlarmış. Beyaz bir çorap giydiklerini görmüşsünüzdür bu kıyafetin altına. Ona tabi deniyormuş. Daha sonrasında o beyaz çorabı giydiler, bir de bir sandalet giyiyorlar. Ahşaptan sandalet giyiyorlar. Onun ismi de zori ya da getaymış. Bu şekilde komple Japon geleneksel kıyafetini giymiş oluyorsunuz. Hepsini giyerseniz. Dediğim gibi orada kiralıyorlar. Satın da alabilirsiniz. Bu iki arkadaşımız giymiş mesela ama çorap ve sandalet yok. Özel günlerde giyiyorlarmış kimonoları. İşte düğün, dernek, kutlama, çay seremonisi gibi özel günlerde giyiyorlarmış. Şimdi ben ikinci elinin belki de çok eski ve kumaşı basit olan bir şeyin fiyatını söyledim. İşte 6-7 dolar, 10 dolar, 15 dolar gibi. Ama normalde kimono almak istiyorsanız tabii ki kumaş kalitesine göre fiyatı değişiyor, artıyor ya da azalıyor. Ama çok ucuz olan bir şey değil baktığınızda. Kendinize özel diktirmek isterseniz o aşırı pahalı oluyor. Bir de güzel bir, kaliteli bir kumaş seçerseniz o artık çok pahalı bir şey oluyor. Ben mesela 6-7 dolar dedim ya bir tanesini. O sadece ana kıyafet, tek bir parçası. Belki kumaşı çok basit, eskimiş, püskümüş bir parça. Mesela bu ablalarımız da giymiş böyle sarılı, pembeli. Çorapları da giymişler ama bak o takunyaları giymemişler. Bambu Ormanı'nın çevresinde birkaç tane farklı tapınak var ama buralara giriş ücretli. Burası 500 yen, yani 3 dolardan biraz fazla. Burası da 800 yen. Buralardaki ufak tapınakçıkları
gelip ücretsiz bir şekilde ziyaret edebiliyorsunuz. Bak bunların ufağını görmüştük o şeyde, mahallede. Herhalde çok böyle kullanılacak durumda olmadığı için onlar ayırmışlar bir yere, numaralandırmışlar. Amcam da fotoğraf çekiyor diye orada bekledim de kusura bakmasın, gideceğim. Güzel bir açı çünkü bunun fotoğrafı çekilir. Heykel mezarlığı gibi bir şeydi orası ya. Buraya para atmışlar. Her yerde dondurma satıyorlar. Matcha tatlısı satıyorlar. Yani matcha'dan yapılan tatlılar daha doğrusu. Ben de kendime strong matcha ice cream aldım. Yani matcha dondurması ama tadı daha yoğun bunun. Şimdi bu matcha, arkadaşa sordum. Ben yeşil çayın öğütülmüş hali diye biliyorum. İnternette de şey yazıyor. Özel olarak işlenen ve yetiştirilen işte yeşil çayın öğütülmüş hali olarak yazıyor. Arkadaşa sordum, yeşil çay dedi şekerli oluyor. Matcha dedi şekersiz oluyor. Yani öyle bir fark söyledi. Matcha dondurmasını yapmış. O biraz hafif ama şu üzerindeki toz yoğun bir tadı var. Güzel ama. Güzel güzel. Bu 550 yen arkadaşlar. İşte yaklaşık 4 dolar diyeyim ben. Beğendim. Şöyle küllahta. Bunun çayı çok meşhur. Bu aralar kendisi de bayağı popülerleşti matcha'nın, yani bütün ülkelerde. Her yerde görüyorsunuz. Kahvesini yapıyorlar, çayını yapıyorlar. Bir sürü bir şeyle karıştırıyorlar. Ha, biz de dondurmasını yiyoruz. Saga Torokko Station yazıyor. Tren istasyonunun olduğu yere geldim. Burada bir şey göstermek istiyorum. Japonya'ya geldiğimden beri belki bu gördüğüm ikinci bayrak. Bayrak yok arkadaşlar. Samimi söylüyorum yani. O kadar çok böyle etrafımı süzdüm ki. Çünkü ben bayrakların böyle uzaktan videosunu çekmeyi seviyorum. Dalgalanıyor falan ya böyle. Yakın görüntü alıyorum, zoom yapıyorum. Hoşuma gidiyor böyle, arkada gökyüzü, önde bayrak dalgalanıyor falan. Her gittiğim ülkede çekerim. Buraya geldim, bir tane Tokyo'da gördüm. O da böyle yani şöyle bir yere koymuşlar. Ha, şöyle göstereyim. Şöyle bir yere asmışlar. Benim seviyemdeydi bayrak. Hatırlamıyorum, başka bir yerde gördüm de ben mi unuttum? Bu gördüğüm ikinci bayrak ya. Burası da tren istasyonu. Ne güzel dökülmüş sakuralar. Neden bu kadar az bayrak var bilmiyorum. Mesela Şili'de ilk günü çok net hatırlıyorum Şili'de. Yani var ya, zaten ikinci gün çok tatsız, o günü daha net hatırlıyorum. Abi ülkeye girdim, kara sınırından girdim. Şimdi otostop çeke çeke gittim ben ilk böyle 700 kilometreyi yaklaşık. O kadar böyle adım başı Şili bayrağı, Şili bayrağı, Şili bayrağı. Orada da o dikkatimi çekmişti. Her yerde Şili bayrağı vardı. Burada da tam tersi. Japon bayrağını görene aşk olsun. Bisikletler için park yeri yapmışlar buraya. Tokyo'da gezerken de oldukça dikkatimi çekmişti bu durum. Hem bisiklet yolu hem de park yeri oldukça fazlaydı orada. Ne diyor? Bu 24 saat olsa gerek. 100 yen. Bu yen işareti arkadaşlar. Mesela markete gittiniz, ürünlerin üzerinde böyle sayı rakam görürsünüz. Bir de bu işareti görürsünüz, o fiyatı gösteriyor. İşte atıyorum 9 yen, 100 yen gibi. 24 saat yani bir günü 100 yen. O da aşağı yukarı 25 TL bir şey yapıyor. Bisikletinizi buraya güvenli bir şekilde bırakabiliyorsunuz. Arka tarafta otomobiller için konuşamadım. Her yerde olduğu gibi burada da bir otomat var. Birazdan bir çay almak istiyorum. Çok seviyorum burada. 2 tane marka var. İsimlerini tabii ki de çok şey yapmıyorum, hatırlamıyorum, bilmiyorum.
Onları logolardan tanıyorum. Gidip hep onların sütlü çayını alıyorum. Acayip lezzetli. Ne diyor? 24 saati 1200 yen diyor. 1200 yen de aşağı yukarı 300 TL civarı bir şey yapıyor. Şu 20 dakikası 300 yen, bu da 30 dakikası 500 yen. Yani 80 TL civarı bir şey, 110-120 TL civarı bir şey. Araçlar için çok ucuz olduğunu söyleyemeyeceğim. Videonun başında bahsetmiştim sanırım böyle bir şeyden. Yani evlerin park yerleri olursa ona da sanırım ücret alıyorlar mı? Öyle bir şey ya okudum ya duydum, hafızamda bir yerde o tarz bir bilgi var. Sanki kendi eviniz olsa bile park yeri için cüzi bir miktar para veriyorsunuz diye öyle bir bilgi kalmış aklımda. Bak bu çok emin değilim, buna güvenmeyin. Sadece bir duyum ya da bir yerde okudum, bir şey okurken öyle bir şeyle de karşılaştım. Para veriyorsunuz gibi kalmış aklımda ama ve lakin diyelim yok evinizin park yeri. Ne yapıyorsunuz? Öyle park yerine çekiyorsunuz mecbur. Aylık abonman vesaire bir şey çözüyorsunuz yani. Arigato. Check-in yaptım şimdi arkadaşlar. Burası ortak alan. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük bir hostel. Burada toplantı odası var. Sağ tarafta tuvalet, banyo var. Bu tarafta da mutfak var ve sabah kahvaltısı, akşam yemeği yiyebiliyorsunuz burada ama önceden rezervasyon yaptırmanız lazım. Şöyle göstereyim. Sabah kahvaltısı 850 yen, akşam yemeği de 1300 yen. Elime bir tane şöyle harita verdi, işaretledi şuraya gideceksin diye. Şimdi odamızı bulalım. 119 numaralı oda, B yatak numarası B. Burada hem normal duş var, yani kişiye özel tek başınıza duş alabileceğiniz bir opsiyon. Bir de sol baş parmağımın yanında kırmızı bir kare var. Gördünüz değil mi? Kırmızı kalemle çizilmiş bir kare. O da Japon tarzı duş. Orada kuralı var tabii ki. Çıplak girmeniz gerekiyor, kıyafetle. Giremiyorsunuz o duşa. Özellikle bu kuralı hatırlattı bana. Daha sonrasında çarşaflarımı ve yastık kılıfımı verdi. Anahtarımı da verdi. Kilitli dolabımız da varmış. Bulacağız bakalım yatağımız, odamız nerede? 119 numaralı oda. Şimdi şu açık değil tabii ki de, kilitli. Şöyle, yok buymuş ya. Terse doğru açmak gerekiyormuş. Işığımızı da açtık. Alttaki yatak benim. Burası yatağım. Tamam, yorganımız da var, güzel. Buna geçireceğiz kılıfı. Burası da kilitli dolap. Bayağı da büyük ya. Çok güzel. Kalacağım oda burası arkadaşlar. Bunu da göstermiş olayım sizlere. Burada 2 tane prizimiz var. Eşyalarımızı koyabileceğimiz bir alan var. Burada da ufak bir pencere var. Oda 4 kişilik. Bir tane koltuk koymuşlar. Bir tane masa koymuşlar. Gayet güzel. Yeter ya. 2 gece buradayım. Dediğim gibi 47 dolar. Buydu, bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Adios amigos. Sayonara.